salni pungo Sam MLA Krishna Das ni nau gada ni khungsa nau go SLR silai manmani bai Belai ke malang salaija swngwmng kajak haste gonang gei lukurok ni khawo piani phai o silai o silai ni nogui Belai kheno khawo udrung laijak o SLR silai byangman kha khujam Das ni nau go mano police tlangai thangka nei kokma kokti salni pungo Bodilian rang khol no suspend khaijak imano honei saiman jakha kokmani bisingti tebi saiman jakha sal thambono sukos eba sanaba geiro jakha engai mano suspend horo laiwi thangka prithibi bai khana tei khaiwe holong kotor ma apno wana laiwi tongmani na sa tei isuru ni engai haipano unsa dera mungkari khaiwi laiwi thangka honei Dolai hangkor ni manik hatiwo khorok nui draksa nai no romlai kha lukurok te rommani ullo borok no pulis ni yakwe yakphari ro jakha Salahai na hai kasawi phaikha jibi sak hamnauk ni menggei leda kawi phaikha sak hamnai nei rok ni seria angmani bagui no khorok sa bemar manjak thibi mathangsiwo honei khadumung ta hai Kokma hamya nukjak bikha bilunia ni rishamu ko khoroksa beri besa omor kaya ni sakawo rompre zakmani hene kokma pia rompre nai tabuk tora manjaka ni भी kokma कोर्ट ने हमें बेल दे दी अभी बेल तक ही दे सकता था अब ये केस चलेगा मैंने वकीलों से पूछा मैंने कहा मेरा दिल कहता है कि जब तक ये मैं कोर्ट से बरी होके ना आ जाऊं तब तक मैं सीएम की कुर्सी